Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirabbil alamin Alhamdulillahillazi anzala sakinatan fi qulubil mu'minin yazdadu imanan ma'a imanihim اللهم صل وسلم على محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين رضيتم بالخير ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رب زدنا إلما وارزقنا فهما ربي اشرح صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي wala haula wala quwwata illa billahil al alil amma ba'du Bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah salat maghrib rahimakumullah Marilah kita senantiasa memanjatkan rasa syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang banyak memberikan kita kebaikan kemudahan-kemudahan sehingga kita berkesempatan pada sore hari ini untuk salat maghrib berjemaah kemudian diteruskan dengan taklim kita setiap Jumat malam. Semoga pertemuan kita ini pertemuan yang menyebabkan kita mendapatkan rahmat, ridha serta keampunan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salat serta salam mudah-mudahan Allah selalu melimpahkannya kepada rasul pilihan kekasih kita nabi kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita mendapatkan syafaat dan dipertemukan oleh Subhanahu wa taala di akhirat nanti bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu rahimakallah kembali kita untuk sama-sama belajar tauhid untuk mengenal makrifatullah mengenal Allah. Semakin kita mengenal Allah, Pak insyaallah semakin ikhlas kita beramal mengilaskan ibadah kita hanya kepada Allah semata. Kajian terkita kita pada malam hari ini yaitu kita mengkaji al-asma'u al-husna nama-nama Allah yang baik di antaranya al-alim Al Alim artinya Maha Mengetahui. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al Mujadalah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alam tara annallaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabbuhum wala khamsatin illa wa huwa wa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akbar ila wa ma'ahum aina makanu summa yunabbihum bima amilu yaumal qiyamah innallaha bikulli shay'in alim tidakkah kamu memperhatikan bahwasanya Allah mengetahui apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi Tidaklah berbisik-bisik tiga orang kecuali keempatnya adalah Allah. Dan tidaklah berbisik seseorang berempat kecuali kelimanya adalah Allah. Dan tidaklah berbisik-bisik orang yang berlima kecuali keenamnya ada, adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan tiada sedikit dari yang demikian ataupun banyak kecuali Allah bersama dengan mereka di mana saja mereka berada. Kemudian Allah akan menjelaskan tentang apa-apa yang mereka lakukan pada hari kiamat nanti. Sesungguhnya Allah adalah mengetahui segala sesuatu. Inilah salah satu nama Allah Subhanahu wa taala Al Alim bahwa Allah Subhanahu wa taala mengetahui dengan sebenar-benarnya apa yang ada di langit penduduk langit jauh lebih banyak daripada penduduk bumi begitu juga apa yang ada di bumi apa yang ada di laut semuanya Allah ketahui Di laut berapa ekor ikan Allah tahu semua ikan yu sekian ekor ikan dincis sekian ekor eh berapa butir pasir yang ada di pantai di dunia ini Allah tahu semua berapa lembar daun yang ada di hutan belangkarah di muka bumi ini semua Allah tahu. Matas kotumi warokotin ilayak lamuha. Tidaklah jatuh satu satu daun kecuali Allah tahu. Ini adalah ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Ilmu yang meliputi segala ciptaannya, baik yang sudah terjadi, yang sedang maupun yang akan terjadi. Kalau manusia hanya mengetahui sebahagian kecil yang sudah terjadi dan sedang terjadi. Tetapi tidak mengetahui apa yang akan terjadi. Jadi ilmu Allah Subhanahu wa taala al-alim orang yang beriman percaya dengan nama Allah yaitu Al Alim yang Maha mengetahui. Tidak ada yang tersembunyi bagi Allah Subhanahu wa taala. Baik yang tampak maupun yang tidak tampak. Alimul ghaibi wasyahaada. Mengetahui apa yang ghaib, apa yang tampak. Kalau kita mungkin tahu yang tampak saja, yang ghaib kita tidak tahu. Tapi Allah ya ma aib wushhada semua Allah tahu. Beriman kepada nama Allah Al Alim, yaitu mengimani ya lemu ha ini tal ayun waktu pisudur. Allah mengetahui pandangan mata yang mata yang berkhianat Ya lamu ha'inatal ayun wa ma tuhfis sudur dan apa yang tersimpan di dalam hati. Jadi kalau ada orang memandang dengan hati yang merasa merendahkan atau memandang dengan syahwat Allah tahu. Allah tahu. Ya la'muma bisudur. Allah mengetahui apa yang ada di dalam hati. Wa ya'lamu ma nuwaswisu bihi nafsu. Allah mengetahui apa yang terlintas di dalam hati manusia. Semuanya Allah Maha mengetahui. Inilah ilmu Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah orang-orang yang beriman beriman kepada Al Alim. Allah mengetahui dengan zatnya. Kalau kita mengetahui sesuatu dari berita. Kita tidak tahu tanpa ada yang memberitahu. Tetapi Allah Subhanahu wa taala mengetahui. Tidaklah demikian. Bapak Ibu rahimakumullah. Ada lima hal yang tidak diketahui oleh siapa pun baik itu malaikat orang nabi dan rasul kecuali Allah Subhanahu taala yang mengetahui kecuali orang-orang yang dididik oleh Allah yang yang diketahui artinya orang-orang yang diberitahu oleh Allah Subhanahu taala dia mengetahui hal itu seperti para nabi dan rasul dalam firman Allah Subhanahu wa taala surah Luqman ayat 33 Innallaha indahu Ilmu saah wanunzilul ghais wa ya'lamu ma fil arham wama tadri ma sataksubu ghadah wama tadri nafsin bi ay bi ay ardintamut innallaha alimun khabir innallaha alimun khabir alim Nama Allah. Sesungguhnya di sisi Allah ilmu sah sa tentang kapan hari kiamat, tanda-tanda hari kiamat dikasih tahu oleh Allah swt. Tapi kapan hari kiamat jam berapa, hari apa, bulan apa, tidak ada yang tahu termasuk para malaikat, para nabi dan rasul kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau ada berita orang mengatakan akan terjadi kiamat tanggal sekian dan sekian itu wajib tidak percaya kita. Karena itu adalah bohong. Eh, dia telah merampas hak Allah Subhanahu wa ta'ala. La ya'lamul ghaib illallah tidak ada yang tahu hal yang gaib kecuali Allah Subhanahu wa taala yang pertama yang tidak diketahui oleh manusia kecuali Allah Subhanahu wa taala kemudian yang kedua wayunzilul gais yaitu turunnya hujan Paling-paling manusia tahu perkiraan cuaca. Ramalan cuaca. Diperkirakan hujan akan turun. Di sana. sana. Kadar hujannya begini-begini. Itu perkiraan. Tetapi kepastian ya, hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Ini ilmu Allah Subhanahu wa taala tentang hujan. Wa ya'lamu ma bil arham. Tidak ada yang tahu tentang apa yang ada di dalam rahim. Kecuali Allah. Paling-paling manusia itu tahu ketika janin itu sudah sekian bulan. Tahu anaknya laki-laki ataupun perempuan. Itu pun tak pasti. Berapa umur anak ini? Bagaimana anak ini menjadi orang yang bahagia atau sengsara? Bagaimana rezekinya? Bagaimana nasibnya? Eh, tak ada yang tahu hanya Allah Subhanahu wa taala Ini adalah ilmu Allah Subhanahu wa taala yang tak seorang pun tahu kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala Kemudian wama tadri nafsun madza taksibuha Tidak ada yang tahu apa yang akan dilakukannya besok pagi. Besok pagi hal yang gaib. Apakah seseorang itu sehat atau sakit? Apakah dia beruntung atau kerugi besok? Apakah bisa dia untuk melakukan kebaikan ataupun keburukan? Dia tahu. Eh? Tidak tahu. Tidak tahu. Sampai-sampai ketika ada orang-orang datang kepada Rasulullah SAW. Bertanya kepada Rasulullah tentang cerita Ashabul Kahfi. Kemudian Rasulullah mengatakan, besok aku ceritakan. Kemudian Rasulullah ditegur oleh Allah SWT. La tab apa dalam surat Al-Kahfi. Janganlah engkau katakan aku akan mengerjakan sesuatu besok pagi kecuali insya Allah. La takul apa syain illa masya Allah. Karena hal besok adalah hal yang gaib. Tidak ada seseorang yang tahu kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang ke keempat. tiga. Mazat siapa? Keempat ya. Kemudian wa matari nasib bi ai bi ai dan tidak ada seorang pun yang tahu di bumi mana dia akan mati. Tidak ada yang tahu. Apakah dia meninggal di rumah ataukah di rumah sakit ataukah di tengah jalan? Apakah meninggal dalam keadaan husnul khotimah atau suul khotimah? wallahu ala yang tahu hanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang-orang yang beriman itu mengimani al-Alim Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui. Pada suatu ketika iblis datang kepada Firaun datang kepada Fir'aun ketuk pintu tek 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 kata Fir'aun siapa di luar kata iblis kau ngaku Tuhan tapi apa yang ada di rumahmu kau dah tahu tidak hmm. Eh, usahlah tahu apa yang ada di langit apa yang di laut kalau Tuhan kan maha tahu. Kau ngaku Tuhan dah tahu. Eh? Yang nontok pintu di rumahmu sini kau dah tahu. Kau ngaku Tuhan. Kata Iblis. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala. Iblis tu. Pengetahuannya tentang Allah. Tahu dia. Allah maha mengetahui. Jangan sampai kita kalah dengan Iblis. Jadi orang yang beriman beringat dengan nama Al-Alim. Orang yang beriman wajib untuk beriman kepada Al-Alim bahwa Allah Maha mengetahui. Tidak boleh ragu-ragu. Apalagi tidak percaya. Kalau dia ragu-ragu dengan Al-Alim bahwa Allah mengetahui segala sesuatu berarti dia adalah bukanlah orang yang beriman. Bapak Ibu rahimak Kemudian orang-orang yang beriman ini ditegaskan oleh para ulama dengan dia beriman kepada Al-Alim yaitu Allah Maha mengetahui Maka sudah cukuplah. Sudah cukuplah bagi orang yang beriman di dalam menjalankan ketaatan Allah saja yang tahu. Cukup Allah saja yang tahu dan tidak perlu yang lain-lain. Maksudnya dia salat hajur tidak perlu tetangga harus tahu. Orang lain harus tahu. Cukup Allah yang tahu. Jadi di dalam menjalankan ketaatan tidak perlu untuk di masuk Facebook umpamanya. Bagi umroh. Karena takutnya apa? Pada hari kiamat dia termasuk orang-orang yang diusir Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Rasulullah dikatakan ada orang-orang yang diusir Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena mereka datang kepada Allah meminta pahala. Ya Allah, mana pahala aku ibadah ini ibadah ini? Kata Allah, kau pergilah Carikan ganjaran kepada orang-orang yang kau harapkan ketika engkau hidup di dunia. Inilah kata Rasulullah orang yang diusir Allah Subhanahu wa taala. Jangan kau meminta pahala dariku kata Allah. Jadi orang-orang yang beriman dengan Al-Alim bagi orang-orang yang beriman cukuplah Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui tentang amal tentang apa yang dia amalkan. Bapak Ibu Ramakullah Ada tanda-tanda orang beramal dengan riak Yaitu Orang yang bermalas Melakukan ketaatan Ketika dalam kesendirian Kalau sendiri malas Tetapi ketaatan itu akan bersemangat ketika di tengah-tengah orang banyak di tengah-tengah orang banyak ini merupakan salah satu bentuk amal yang riak padahal orang-orang yang sudah beriman dengan al-alim itu tidaklah demikian begitu juga orang-orang yang sudah ketika seseorang itu orang-orang yang sedikit amalnya ketika dalam kesendirian tetapi banyak amalnya ketika berada di tempat-tempat yang ramai ini adalah merupakan tanda orang-orang itu adalah beramal dengan riak Bapak Ibu Rehmakullah Maka oleh karena itu Kita di dalam kita Mempelajari ilmu Tauhid ini Pada malam hari ini kita Bicara tentang Nama Allah Al-Halim Untuk Menjadi keyakinan Menjadi akidah kita Tanpa ada keraguan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui segala sesuatu termasuk apa yang ada di dalam hati kita. Maka oleh karena itu orang-orang yang beriman dengan Al-Alim maka dia selalu sibuk Sibuk di dalam mempelajari ilmu. Pertama adalah ilmu tauhid. Yang kedua adalah ilmu bagaimana ibadahnya supaya ibadahnya menjadi ibadah yang sah. Ibadah yang sah. Ibarat solat tu, apa syarat nak solat tu? syarat-syarat nak solat tu dalam keadaan suci daripada hadas besar dan hadas kecil, menutup aurat, masuk waktu, ya, menghadap kiblat dan sebagainya ini. Ya kan? Kemudian waktu solat berdiri betul menganggap terkebiar ihram dan terus dan lain sebagainya sampai salam. Jadi ini dia paham dia solat maka solatnya sah cara syariat. Jadi dia belajar bagaimana ibadahnya dikerjakan secara benar, sah, benar. Kemudian yang kedua bagaimana dia belajar? Dia belajar supaya ibadahnya itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibadah yang secara sah belum tentu diterima Allah SWT. Maka oleh karena itu dia untuk senantiasa. Belajar agar ibadah itu secara benar. Sesuai dengan syariat. Ibadah lahir, ibadah batin. Jangan ibadah hanya sebatas lahiriah, tapi juga ibadah secara batinnya. Kemudian ibadah agar ibadah itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena banyak sekali di dalam Al-Qur'an orang-orang beribadah. Tetapi ternyata dia dimasukkan Allah ke dalam neraka. Karena ibadahnya tidak diterima Allah Subhanahu wa taala. Al-Ataka hadisul ghasyah wujuhu yawma izin khasyah amilatun nasibah tasla naron hamia amilatun nasibah mereka telah beramal dengan begitu susah payah tasla naron hamia mereka dipanggang di api neraka mereka sudah beramal mereka masih neraka kenapa karena amal mereka ibadah mereka tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti orang berbuat syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, ibadah tidak terima Allah Subhanahu wa taala. Atau kurang ikhlas yang di dalam beribadah, ibadah tidak terima Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karena itu Rasulullah SAW menganjurkan kepada kita kun aliman au muta'aliman au samian au hiban wala takunil wala takunil khamis fatahalla jadilah kamu kun aliman jadilah kamu orang yang alim orang yang tahu mengetahui tentang ilmu agama halal haram perintah larangan tauhid syirik sunnah bidah tak nak tahu aliman kalau belum bisa au mutaalliman jadilah kamu ah eh, mutaallim orang yang belajar menuntut ilmu belajar menuntut ilmu au sami'an atau mendengar dengar ada ceramah dengar kajian dengar au hibban atau cinta cinta kepada ali ilmu orang alim orang menuntut ilmu Walau eh. wala takunil khamis kata rasulullah jangan jadi orang yang kelima apa tahu ndak belajar ndak dengar ndak benci eh. pada majelis majelis taklim dunia pendidikan benci maka orang seperti ini kata Rasul fatahallaq orang yang celaka celaka dunia dan celaka akhir Bapak Ibu rahimakallah maka oleh karena itu ilmu yang sangat penting di dalam kehidupan orang yang beriman adalah ilmu tauhid ilmu mengenal Allah Subhanahu wa taala ilmu tentang keesaan Allah Subhanahu wa taala inilah merupakan modal bagi seorang muslim sehingga kesempurnaan keimanan dan keislaman itu dan diterimanya Allah Subhanahu wa taala ibadah adalah menurut kesempurnaan tentang tauhid yang dimiliki oleh seorang hamba Allah Subhanahu wa taala Mudah-mudahan kita termasuk daripada yang Demikian. Bapak Ibu Rumkullah, demikian kajian kita pada malam hari ini. yaitu tentang nama Allah Al-Alim. yaitu Maha Mengetahui. Demikianlah yang dapat saya sampaikan dalam kesempatan ini. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kelapan kepada Allah. Menampun wabillahi tepi ulidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.